Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbororé onorar muúntu házir goríyum. Aijja riport ó bec. Aijja 1 tarík Me 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Bormar militari ókkole Rohingya koumoré raitta aái aái dóri lizar goi de héçe, taráre arekbar militari training ókkol der buli hoóiyoré endilla dóri ligiyé goi de héttun kessú Rohingya ókkole hoódde yíanoré dahá za. Ar ódode Mongduttún ziyán néki Miyutuji Nejazong Théyi Nakakha 5 asé dé híanor mari raitta raitta kessú Rohingya ókkol farattún zaiyóre dóri lizai héçe dola goríyoré endilla training dusára hissár dibollá buli hoóiyoré raikké dé héttun 10 zon foijjonto Rohingya dáiye goi hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar Miyutujir ziyán néki Nakakha 5 asé Mongdor, híanor mari bolazuri training ókkol dibollá héttun Rohingya ókkol dola goijjé dé sur goríyoré, onodhilla goríyoré 10 zon dáiye goi, ar hítararé dóribollá buliyoré ziín néki Mongdor Bomufara, Mongnifara asé dé híinor mari becá-becí militari fors ókkol zaiyóre fara fara, gór gór tuwar ar farailla ókkoloré mara dóra gorér hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín néki átiyar dóijje dé hítara átiyaror bor loiyoré Rohingya koumoré becá-becí zulum ottasari ókkol lagatar gorédde héndilla Mog bagi yó gorér, ziín militari kaunsil ókkol asé, ítarar torfóttun ó gorér, ar militari kaunsilot goillé buli hoóiyoré Rohingya ókkoloré duc di, héndilla Rohingya koumoré Mog bagiye hótom goríbollá zibá néki ehón elan gorér din bodin tará Rohingya koumoré maredde híin Rohingya koume riport bair goillé yó ítara híinoré nógorí buli hoóiyoré héndilla inkar ó gorédde yíanoré dahá zar. E há zettót mare Arkanot Rohingya koumoré training der ar átiyar der héng hoóiyoré Bormar hóbor ókkol héndilla ziín néki asé hítara dá Mogor hóbor ókkolor torfóttun noiya nathok ókkol goríyoré zendilla óibo goi Mogor dá Rohingya dormiyani mar fózzat óile Bormar midiya beggín Mogor uzu óiyoré Rohingya koumoré duc dibollá kucíc gorédde héndilla hálotot mari zibá néki UK torfóttun uggúa Bormar citizen Mong Zarni hoóde híbar torfóttun hoódde Rohingya koum genocide háiye dé héndilla hudun koum tarár uore lagatar zulum ottasari ókkol ódde híinoré tarár zan tará basaibólla átiyar nódóille ar ki dóribo, taráttun ar rasta asé ki? Héng hoóiyoré duniyaré sual gorédde yíanoré dahá zar. E há hítar torfóttun hoódde Rohingya koumor masala óilde Rohingya koumor dormiyani mare Rohingya hoóde híin citizen no Bormar mare, ar Rohingya koum citizen no de híanolla átiyar dóron kanunor hélaf buli hoóiyoré militari ókkole endilla golot ziín néki propaganda ókkol félair iín Borma agagura, Bormar decítta zedún asé edúne estemal gorér, hás gorí Moge Rohingya koumoré Bangali banaiyóre decór bútore honó hók no fafan endilla information golot ókkol dahár. E há íbaye hokkán corot loiyóre hotábattára hoiyé, eçe ek lombor mari, héçe Bormar mari honó kada kanun ó nai, rul ó nai, zattú zendilla mone hoó endilla gorédde. Dusára lombor mari, ziín néki Rohingya asé hítara Arkanor zominor mari endilla tarár nosol ókkol foida ói aiyé dé héndilla tará hudun decóitta ókkol buli hoóiyoré hoiyé, ar híinoré beggín citizen buli hoibólla militari kaunsilor torfóttun bon goríyoré kanuni rukawot goríyoré raikké. Tesára lombor mare añára ó hálotor mazé foóñici goi, ze hálotor mazé Bormáre gulam banaiyóre British ziín niki East India Company asé, ítarar torfóttun kessúre training dito, ziyán niki Sandhurst Surrey buli hoiyóre asé de, yíanor mazé training dito, héçe bútore ehón híyan Royal Military Academy for British State olla boni gil goi, héçe bútore arekbar Amerika, Russia ziín asé, hítara contractor hísabe dec híinor mazé ar tel ókkol, ges ókkol loiyóre tarár tank ókkolla endilla códori ókkol goittó, tará faida hásil goittó, kintu uitará zulum hát táito edikka goríyoré. Sair lombor mazé, ziín niki Bormár bútore anti junta, yáni ki military hélaf zedún asé, edún hás goríyoré hár mikkár códori ókkol tará beca diya goré, thiañ foicá átiyar kini fare fán, zendilla manúic besa kina goré, ar nicár dabai ókkol besa kina goré, héçe bútore beca diya involve óiye de ziín Mog bagi asé, ítara tablet besa kina, da manúic besa kina ziín asé, iínor mazé beca beci involve goijjé buli hoiyóre Maung Zarnir torfóttun hoiyé de yíanoré dahá giyé. Fañs lombor mazé Bormár bútore zedún niki zatiyoti asé, hítararé ethnic buli hoiyóre nam der, kintu Rohingya koum hoóde híine zodi átiyar dórodde óite gile arm group baade militarize goráiyoré duniyar hotornak Islamist group buli hoiyóre endilla nam di sáf goríbolla kucíc gorér. E hálot ibár mazé ziín niki zulum hádde asé, hítara zulum hái hái boói tákile noóibo. Zulum ódde híinor juafó diya foribó. Hás goríyoré ziín niki diaspora Rohingya ókkol bidecór mazé asé, hítarar torfóttun hás goríyoré nizoré nize hefazot goríbolla buliyóre ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé toiyar gorá foribó, ziín machine gun ókkol loiyóre taráre hótom gorér, iínottún basá foribó. Ar basically taráre fottí ekzonoré military training ókkol diya foribó, ar alok alok unit ókkol organize gorá foribó, ziín ói tarár uore hótom goittó aiyé de hítarar moutor juab di fare. Ar honó uggúa arm group, resistance group zedún óibo goi, zendilla óibo goi hoódde óite gile, ehón héçe bútore tarár torfóttun Bormaye federal democracy banaibólla átiyar dóijje de ze óibo goi ítararé bukot bazai loiyé, Rohingyare kiyá nolor, yián ekkán sual gorér. Ar nizor zatiyotire, nizor zominoré hefazot gorédde hítararé híru buli hoiyóre NUG e mani lor, Rohingya koumoré kiyá mani loi nofarér. Ar tarár strategy zibá asé, nizor hók nize, nizor democracy nize wapes loiyum buli hoi átiyar dóredde héçe Rohingya koume dóille kiyá tará terrorist boni zar goi. Yiánolla buliyóre honó uggúa Rohingya genocide háiye de hítara óggoi. Aññí honó genocide háiye de endilla yó no, refugee loiye de endilla yó no, kintu aññí hítararé honó hotá hoibar ejazot ó nái, kintu ziín niki Rohingya koum genocide háiye de asé hítarattún nizor hefazotolla zulum hádde híinoré hái hái tákon niki? Yáto taráttun nizam mari buk boniyóre góror mazé boói tákon niki, uitará maille maille marok goi, híinoré ó bazi, ó hoilla, engori engori tákon? Naki taráttun Rohingya koum sáf gorí hótom gorí félai fán entezar gorí táka foribó? Naki Rohingya koumoré insáni dhál hísabe estemal goríbolla toiyar táka foribó? Naki taráre maredde híinor mazé moutor juab dibó? Ehón thaim aigiyé goi de Rohingya koumottú faisala goríbolla, yáto zulum háibo, yáto zulumor juab dibó. Baiththá hotá, diyan hotá. Eçé ite uite híin no, Rohingya Mog zulum goróiya de zulum hoiya, zulum hoiya zibá asé híba zodi zulum lagatar hát táke de óite gile, uitará zulum gorát tákibo. Zulumor zodi wapes juab dibolla tío de óite gile, hom az hom minimize gorí faribó, hom mori faribó, nizor maa boinain 10 zonor mazé fañs zon óile basibo. Yiánoré Rohingya koumor uore aññí faisala tuli di buli hoiyóre Maung Zarnir torfóttun leikké de yiánoré dahá giyé. Ehá ziín Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé, hítarar uore Mog bagiye hoddorika loiyóre zulúm gorér héen hoddé de gile, Butidongor mazé ziyán niki Lawada Pence fara asé, Obzu asé, yíanottú Tinca Piyan ziyán niki fara asé, yíanottún uggúa Ruáingga 18 bosór furaiyé de cúde, Muhammod Zidan, bafor nam Nur Husen hoó de híbaré Mog bagi ziín asé hítara 19 tarík Epril 2024 din házinna 4 baze dóriyóre loigiyé goi. Aij foijjonto íte hoçé giyé, hoçé asé, honnót asé, iínor hóbor bafmaye hoói no fare de yíanolla, íte ziyata asé né nái, iínolla buliyóre beca beci ocánti asé. Aró ziín niki Moge kotol gorí goríyóre manúic ókkol hálor mazé félai diyé, iínor dhoóre bafmaye beca beci ocánti gorér buli hoiyóre DVR or mazé hóbor zanai. Ar ódode ziín niki Butidongor ziyán Ruáingga dong buli hoiyóre asé, híanoré karfi diyóre fara hían háli goijjé, háli goríyóre ziín niki dán soil ze kessú asé, guru sol, hín beggín Mog bagir torfóttun áñçaili zonor baade arekbar fara híanoré sáf gorí Mogor torfóttun furai de félaiyé hoóde yíanor yó hóbor faa giyé. Yáni karfi diyóre Ruáinggar fara ókkol háli gorér, háli goríyóre cisbis ziín asé, iínoré tará honó hotá rukawot sára áñçaili zargói, áñçaili zai baade fara yíanoré sáf gorí furai de féler. Yáni Ruáinggar nam nicána no táke fán, Ruáingga ókkol rasta rasta ói zagói fán, yáto doriya muro fán, yáto murar bútore fán, Ruáingga koum fara bañdiyóre endilla ziyata táki no fare fán, endilla Mog bagir torfóttun zulúm ottasari ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ódode oinno fara ókkolor mazé zai zaiyóre endilla dóri dóriyóre lizargói mara dóra goré, ziyán niki Butidong Thon Dabru Cong buli hoiyóre Ruáinggar fara asé. Yíanor mazé 28 tarík Epril 2024 din ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara beca beci átiyar loiyóre farar mazé goliyóre endilla gór gór sáik gorér baade dhoóñr fuain failé hítararé baijjár ar maiyafuain asé de hítarar de kessú gaar mazé cúna cándi asé, iínoré hári loféler, ar góror mazé de niki ze kessú asé, iínoré loféler. Ar ziín niki Ruáingga asé, hítararé hoódde tuáñrattún fara yíanottún Dabru Cong hoóde yíanottún 30 zon foijjonto Ruáingga diya foribó Mog bagir mazé. Héen hoiyóre ziín niki farar gura fuain, beçiyain ar dhoóñr manúic asé de hítararé endilla mara dóra gorér ba farailla ókkole hári tári loito saiyé bar hítararé yó mara dóra goijjé de yíanoré hóbor faa giyé, ar bar fara cóp beggínoré niyalai diyé. Ar ziín niki Dabru Congor mazé Ruáingga ókkol asé héttun dui zon foijjonto ódode Ruáingga beca beci mara dóra gorónor zoriya endilla lac mikká ma ói giyé goi. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé hítararé fara sáriyoré oinno mikká zaibóilla, ar farailla ókkoloré ekkáno zoma gorí hítararé buth loi loiyóre endilla rati dhoóñr ikká lizargói, ar endilla Butidongor lamar mikká lizargói, endilla gorí goríyoré Mog bagir torfóttun beca beci Ruáingga koumor uore zulúm ottasari ókkol gorér. Aró ódode ziín niki terrorist Mog ókkol asé, hítara Bagguna hoóde ziyán niki Baggunar doin fara asé, yíanor mazé goto háilla 3 baze farar bútore goliyóre endilla beca beci orimikká guli ókkol solar, dhákka mikká endilla dhoilla bodhoilla goríyoré guli ókkol solonor zoriya beca beci Ruáingga ókkol endilla zohóm háiye, éçe bútore dui zon Ruáingga beca beci hóraf zohóm háiye de yíanoré hóbor faa giyé. Aró duwá Ruáingga ziyán niki Bagguna doin fara asé, híanottún dóriyóre Mogor fúañti hora mariyóre loigiyé goi, ar ítararé lizaibár mazé beca beci mara dóra goijjé, ar dui zon Ruáingga beca beci zohóm háiye de yíanoré dahá giyé. Ar héttun ódode sairgúa guru loigiyé goi, ar ziín niki sóuwan ne háñttan foijjonto motorsaikel ó Mog bagiye loigiyé goi hoóde yíanoré hóbor faa giyé, ar ziín niki hora mariyóre Ruáingga dui zon loigiyé goi ítararé endilla tará oinno gurúp loi taalukot asé buli hoiyóre, yáto taráre militari gola foribó buli hoiyóre dahaiti goríyoré bola zuri loigiyé goi hoóde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagir torfóttun zulúm ottasari ókkol gorér, ar militari dá Mog bagiye mili zuliyóre Ruáingga koumor uore dui lombor jenosaid cúru goijjé buli hoiyóre Gronor pakka riport loiyóre, zibá niki FNDM, zibá niki Ruáingga koumor uggúa organization kemor torfóttun tará furafuri detail or sáte riport ókkol Mog bagi dá militari hélaf niyalaiyé, híbaré ziín Mog bagi asé, ítara inkar gorédde yíanoré dahá zar. Ar Mog bagir torfóttun riport yíanoré kros diyóre Twitter account or mazé zibá niki Kaintuka asé, ítar torfóttun lekíyoré hoódde, ULA dá Mog bagir torfóttun ziín Kanunor baáre endilla golot information ókkol loiyóre elzam ókkol lagar, hás goríyore Arkanor maré asé de Bangali Muslim ókkolore Mog bagir torfóttun gorór hoódde endilla golot information ókkol leikké de íinoré añára furafuri beggíline mozbutir sáte condemn gorí buli hoiyóre hoiyé, muzammot goré hoiyé. Ar tarár torfóttun ziín niki Bangali Muslim terrorist organization ókkol asé, hítara mili zuliyóre zendilla niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Arkan Rohingya Army, ARA, baade Rohingya Solidarity Organization, e tinuwar member ókkol loi miliyóre ziín niki group ókkol kemottún asé, hítara golot information ókkol Mog bagir hélaf propaganda ókkol félai, ziyán niki genocide-or word asé, yíanoré átiyar hísafe estemal goríyore tarár ziín niki dórmor extremist policy ókkol asé, iínoré kamiyab goríbolla kucíc gorór buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé. Aró hoódde yíanor zoriya ziín duwá community-r dormiyani maré héndilla fózzat aró muúmikká bari zaibói, ar mamela iín hól gorónor muúmor thaimor maré beca beci mockil ói zaibói. Ar ziín niki fake genocide buli hoiyóre, golot genocide buli hoiyóre, tarár torfóttun elan gorédde híin sóiyi no, ar den tará niki sóiyi tuwar, hítaralla nuksani foóñser buli hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla buliyóre zedún niki Bormar pablik ókkolor dá international duniyar manúic ókkol asó, hítarattún endilla golot information ókkol féladde híin ammare protest gorá foribó, ar endilla organization iínoré condemn gorá foribó, ar tarár torfóttun information ziín asé iínoré manipulate goríyore endilla golot ókkol dahái genocide-or ziyán niki mamela asé, yíanoré duniyar muúntu dóriyore, duniyar support faibolla, duniyar sympathy faibolla buliyore kucíc gorédde buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Ar iín manipulation iínor zoriya ziín niki Arkanor maré asé de hítararé naki aró oinno ziíne niki insaf saibolla, cántir sáte tákibolla kucíc gorér, itaráre dá nuksani aiyér, ar ziyán niki genocide asé, yíanoré golot estemal goríyore, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara sóiyi de híanor maré dá golot sabet goríbolla, ar zen tará insafolla, cántir sáte tákibolla kucíc gorér, itarár bútore naettefakiyot ókkol félaibolla buliyore endilla group ókkole gorér buli hoiyóre hoiyé. Kintu FDMN zibá niki Ruáingga koumor kemottún fottí keme keme endilla manúic ókkol banaiyóre tarár torfóttun organization banaiyé de híbaye Arkanottún sóiyi information ókkol, Mogodda military torfóttun ziín zulum ottisari ókkol Ruáingga koumor uore dui lombor genocide-or crime ókkol gorédde híinoré endilla hondin hozon honfarar maré keén keén military hondilla goijjé, Mog bagiye hondilla goijjé, iínor babote sáf sutura goríyore report uggúa duniyar muúntu bair goijjé de híinoré tarár torfóttun golot buli hoiyóre inkar gorér. Zendilla yar age Ruáingga koumor uore Moge dá military-ye mili zuliyore zulum goittó de, Ruáingga koumor uore genocide goijjíl de héndilla zeén 2012, 2017 maré zoter torfóttun, zomin thongor torfóttun zendilla duniyaye hoilé inkar goittó, héndilla ódode Mog bagiyo torika híba loiyóre inkar gorédde yíanoré dahá za. Aijjó foijjonto ziín Ruáinggar organization buli hoiyóre fet faler, hás goríyore ARU, ibár torfóttun dá goto hailla statement niyalaiyé de Amerikar hókumotoré dorhás gorédde Ruáingga koumor uore ehón beca beci halot hóraf soler, ítararé hána finar modot gorá foribó. Yáni aijjó foijjonto ARU-ye genocide buli hoiyóre nam nodóri, genocide ódde hítararé hefazot gorá zouk, Ruáingga koumoré safe zone diya zouk, zendilla óibo goi Ruáingga koum dinimikkattú dholadholir maré hótom ódde aró beci hótom no fán. Ruáingga koumoré duniyar protection hámoka don hán zorurot, zeto deri óibo eto Ruáingga koum hótom ói zaibó goi, héen hoiyóre honókka dá sóiyi dorhás gorí nofaredde héndilla himmot sára organization ín Ruáinggar ói nofaré. Ar hítara aijjó foijjonto naettefakiyot óiyoré, ódode Arkanor mare ARSA re maredde, ARA re maredde, ARSU re maredde, hotá yiánor uore tái giyé goi. Ehón ziín Mog asé hítara ARA hoi maredde no, ARSA hoi maredde no, ARSU hoi maredde no. Héçe ítara Ruáingga ziín niki hókdar, ítara Ruáingga nam loiyoré tákibolla kucíc gorér, ítara Ruáingga no, Bangali Muslim ókkol, Bangali Muslim iínoré Arkanottún sáf gora foribó, yakkíta zibá niki Yakkain Thallenzi Mujeng asé, ibáre implement goríyoré Arkanor mare cúde Mog hoóde zati híba, Buddhist dórmo asé de híbabe tái faribó de, oinno dórmo táki no faribó, táke de óite gile gulam hísabe táki faribó, ar zulum hát tákile faribó de, tará girós kualai no faribó. Eén hoiyóre girós kualaibólla kessú elómdar, demakola, matáola, ziín niki Ruáingga asé, iínoré thani thani lizaiyóre hótom gorér Mog bagiye. Aij foijjonto party suwe goródde iíne, hás goríyoré party suwe bon goró, ar ehón Arkan emarjensi halotor mare ze zettú faro héttu Arkanor mare nizor maa boinaindóre, nizor faijja ókkolóre hefazot goríba buli acá gorír. Ar ziín niki international community ye protection dibar agottún añára Ruáinggar báiyain zeéntará átiyar dóijjo, ítarar torfottún farailla ókkolóre háre mikkáttún protection diya foribó, zeddúr faro héddur nizor jan di óileyo farailla ókkolóre hefazot goríba buli acá gorír. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cukuriya. Añárar Ruáinggar hóbororé lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.